Namo awak si Tuan, dari Nagari Pandai Singkek namonyo. Proses panggiliangan, pambuekan gulo merah atau saka Nagari Pandai Singkek. Mulai-mulai tabunyo digiliang sampai kariang lah. Lalu lah sudah digiliang tabu ko, aianyo dimasuakan ka kancah. Tu dimasak lah istilahnyo kan. Sampai kental salamo 3 jam lah. Lah kental lah, tu baru dicetak, ditunggu lo kariang sampai dingin. Salamo 3 jam tu lah bisa tu babantuak jadi saka namonyo, gulo merah. Tabunyo kalau dikiro-kiro namuah sampai satangah ton lah untuak sahari, yo. Jadi, paling bakisa 40 kiloan lah sahari jadi. Kalau panjualannyo tu mau diantaan ka pasar-pasar tradisional yang dari dakek nagari kan.